Moi roztomili, wyrządzę wam teraz, jako się kiedyś golili chłopi. To nie było taki einfachowe, nie było to taki lachki jak terazy. Wspominam se, jakże był jeszcze małym synkiem, że dycki stażiczek się golili. Co drugi, trzeci dzień się musieli ogolić, bo kiejsi hańdowni to było tak, że chłop nie śmiał być fusaty. Jak się nie ogolił ze 4 dni, albo baj z tydzień, to się prawiło, że wygląda jak jakiś dziabrok. Mój stażiczek mieli fusa. Fus to było coś większego. Tego się nie goliło. Ale tego fusa mieli. Mój stażiczek pięknie przystrzygany. Ale gębulkę stażik musieli mieć dycki gładką. Jak już byli fest staży, to Jorzech ich golił, a musiał akcentować fest pozór, bo stażikowo brzytew była ostro jak pierun. To jeszcze była tako staro ocel, dobro ocel. Toż dobre, ale jako się ten stażik golili, na najprzód se dycki musieli naryktować całe golidło. Musieli se naryktować brzytew, musieli se naryktować mydło, gorczek, a pędzel do golenia. Najprzód było trzeba nabrusić brzytew. Stażik to robili dycki niż się golili. Mieli jeden posek, co go nie nosili przy galotach, ale on wisiał dycki w olmaryi, a tym poskiem brusili, a glancowali brzytew. Jeden koniec tego poska zaś dzioli o cosik ciężkiego, bai o starczyną zingerkę, a drugi ten koniec tego poska dzierżeli w ręce. Posek musiał być naszpanowany, tuż go naszpanowali lewą ręką, a w prawej ręce dzierżeli brzytew, a zaczęli ją brusić. To jednako nie było takowne einfachowe, bo tą brzytwią trzeba było szmyrać po posku. Trzeba ją było szmyrać tam spadki, a trzeba było wiedzieć, jak szmyrać. Jak się to robiło szpatnie, to szło brzytew zrymplować, a była do wyciepania. Stażik jednako wiedzieli, jak się to robi, bo już przeca mieli swoje roki, jechali brzytwią po posku tam, a spadki, a przy tomu zwyrtali rękę, co by brusili roz jedną, a roz drugą stronę. Dycki stykło oto 50-60 razy przeszmyrać brzytwią po posku, w te a we w te, a fertik, a brzytew była zaś nabruszona. Brzytew trzeba było ciść do poska, a musiała być bardziej na leżmo, co by było słychać taki szuszkani, szmyrani, bo jak tego nie było, to znaczyło, że to jest robota na darmo, na nic. Ja sam myślę, że stażiczek, kiedy im było oto 17 roków, a pierwszy raz się golili, to tego wszystkiego nie wiedzieli. Musieli to na ozajst się dozwiedzieć, musieli im to wyłożyć ich tata, a mój prastażik. To szmyrani brzytwią po posku to nie było iny bruszyni, ale to było aj glancowani, bo przez to ta ocel była delszy czas jako nowo, a nie rdzowiała. Tuż dobre, brzytew je nabruszono, tuż co się robiło dalej. Stażiczek se naloli wody do ocelowego gorczka, kapkę ciepłej wody, wrazili do niej porę razy pędzel, potem poszmyrali nim po mydle, a tym mydłem, a z wodą zrobili se pianę na gębulce. Tak, że ją mieli całą białą. Wyglądali kapkę jak święty Mikołaj. A przeogromnie płatne przy goleniu było zdrzadło, bo przeca chłop się musiał widzieć. Tak jak ja się teraz widzę w telefonie, jakiżech je, to stażiczek też mieli takowne małe zdradełko, co go było lza postawić na stole, a to ganz stykło. Brzytew trzeba było umieć chycić, a wiedzieć, jak nią pomału szmyrać po gębie, co by wszystkie kudełki ogolić. Stażik to na isto wiedzieli, bo już od synka się golili, eny tak, tuż już to mieli fest wyćwiczone, wytrenowane. Dycki jak szmyrli po gębie brzytwią z wyrchu, dołu, lebo z dołu do wyrchu, to ucierali brzytew do handry, co ją mieli eny ku goleniu. Kiej już na gębulce nie było piany, a nie było żadnych kudełek, to stażik se naloli wody do lawora, a umyli se gębulkę, co by jednako
wyszpluchać jakieś zbytki mydła. To też było z Kyrstego. Potem se ucierokiem utrzyli gębulkę, a prawili, że zaś byli jako nowonarodzeni. Gęba się im świeciła jako miesiączek w nocy, to znaczyło, że byli ogoluni, a kiej babie dowali pusy, to i wobec nie dziubali. Brzytew hańdowni, a i dzisio, bo przeca furcą chłopi, kierzy się nią golą, stoła, a furt jeszcze stoi, kupa pieniędzy. Z Kyrstego starzyk ją mieli dycki wzocy. Jak się ogolili, to brzytew schowali do futerolu. Mieli taki futerol ze skóry, a potem pięknie do podstolo, co by żaden po to nie siągał, bo setem gdosik mógł zrobić krzywdę. Brzytew była przeogromnie ostra. Wspominam se, że starzyk mieli jeszcze takowny kamień specjalny i ten kamień wyglądał jako osełka, że to nie była osełka, on był o wiele gładszy i wiem, że roz za czas starzyk brusili brzytew na tym kamieniu. Najprzód go musieli zamoczać we wodzie. Brusić brzytew na kamieniu też trzeba było umieć, bo się ją szmyrało, co by robić taką literę X. Tak się moi roztomili kiejsi hańdowni chłopi golili, co by mieć gębulkę gładką, jako miesiączek, a co by swoich paniczek nie dziubać, kiej im dowali pusy. Wiecie, były paniczki, co radę miały taką gębulkę gładką, ale były też paniczki, które chciały, co by ją chłop kapkę podziubał tymi fusami. Ja sobie jeszcze wspominam, tak na koniec się mi wspomniało, że jakże był małym synkiem, miałem już tak oto ze 7-8 roków, to starzyk dycki mnie tak tymi fusami dziubali po gębie, a prawili mi, że jak mnie tak będą dziubać po gębie, to się będę chnet golił. Tak się to prawiło małym synkom, kierym było przeogromnie zacne. Chcieli się już golić, chcieli już być jako tacy kawalerzy. Roztomili, dziękuję wam pięknie za posłuchanie, za to żeście posłuchali tego mojego fulanio. Są kole mnie dwa obrazki. Jeden obrazek to jest film, na który was pozywam, a drugi obrazek to jest pytka, co byście subskrybowali mój kanał. Dajcie mi też palec do wyrchu. No i dziękuję za to, żeście tutaj ze mną dziś byli. Miejcie się wszyscy pięknie. Do następnego razu.